Difference kokbak epa part of speech nailiano o kok butang ang mai chao o kok thairok juda juda kokmang ngo o juda juda kokmang rwgui kokborok kok thairok no dal char khe khagui mano aborok wngkha mung slai goron khlai khlai goron halok bonai manjonai tei khapernai aborok no hino kokbak friend chung aro dal char mani 8 ni sai mano chung ike mung eba noun bishesho kaisa swkni mung eba khoroksa swkni mung khuwui sajak mano hino mung bo aphurai abo musuk o nok chini abono khwrui hino wa torna klai o kok bwtang rok aphurai borokni mung musuk langmani mung khwrai buphangni mung nok manwini mung aborok no hino mung friend chung saima khana mung tamno hin gphadi chung naini lekhano tabok naidi bo kokthai rok bobo tui mung hinjak borokni mung manusya bachok bishesho naithokti friend chung naithokti oro ti ai kwrwi kha mistake nakhwrai ti pohor rai tokhirai wakhirai jagani mung sthan bachok bishesho aguli masandui khor delhi london medinipur langmani mung prani bachok bishesho pun musuk msa mayung masandui muphuk holok tokrai buphangni mung gachpala bachok bishesho wamelik ganderui mandui borchuk kusumai thaisuk friend chung abo wngkha khe bo mungni bahai mung khopjak oro phunugui rijakha joto buchima kana friend chung manui ni mung bostu bachok bishesho gairing suikong mai tui nokhai mairang takhok friend chung songdal sini mung jati bachok bishesho borok phang khwnai bukur mokor tha friend chung choyawi naitongmani munghe hambai je kokborok youtube channel no kwtalai tongkha hwnkhe like share comment tei subscribe khlaina taphokdi friend chung tei kokborok youtube channel no naitongma bagui jotono hambai tei hor kaham।